el único amor que tengo está en la casa. Y nunca me arrepentí de decirle te quiero. Porque ni las arrugas de esta frente, ni la torpeza de estos labios dejarán de besarla. Hoy que los años han adornado mis sienes, me siento más enamorado que antes. Porque el tiempo no es un castigo para nosotros, sino que es el premio que la vida nos regaló. Acá no hay cuenta regresiva, como dicen todos. Más bien somos la experiencia que la vida creó. No importa que los años quieran marchitarlo todo, si total adentro mío ha brotado un jardín. Los pétalos de mi flor no perderán su esplendor, porque mientras viva, ella será mi flor. Y mientras estemos juntos nos sonreirá la vida, porque somos de la vida su creación. Las tormentas que vivimos quedaron en el pasado. Ahora solo brilla el sol en nuestro terruño, porque somos la miel que lo endulza todo y somos la sal que le da sabor a la vida. Cuando ando en la casa jamás me siento solo, porque está mi compañera de todos estos años. Tal vez en nuestra vida no siempre fueron flores y rosas, también hubieron regaños y sombras tormentosas. Hubieron granizos que arruinaron nuestro jardín, que destruyeron el techo de nuestro nido de amor. Pero las piedras o el granizo no pudieron con nuestro amor. Por el contrario, se hizo más fuerte en cada tormenta. Siento que la verdadera luna de miel de nuestras vidas es la que estamos viviendo en esta gloriosa hora. Ya no hay más sombras ni hay más nubes en este cielo. Solo aprovechar la vida que hemos construido. Sufrimos y lloramos lo que teníamos que llorar. Caminamos y recorrimos lo que teníamos que andar. Levantamos ladrillo tras ladrillo nuestros sueños, quemándonos las espaldas bajo el sofocante sol. Sacrificamos en parte nuestro romance de amor, preparando con sacrificio un lugar para nuestros hijos. Hoy solo quedamos los dos en esta guarida de amor, donde han pasado soles y lunas sobre este techo. Hoy todavía canta el gallo en nuestra puerta, y todavía siguen brotando en nuestras vidas primaveras. Todavía puedo escribirle poemas con versos de amor. Puedo cantarle una serenata a la luz del candil. Todavía nuestros corazones siguen vivos, siguen latiendo como siempre el uno para el otro. Aún nos quedan veranos para estar bajo esta tierra, sentados en esas frescas tardes tomando mates. Todavía se percibe el amor por toda la casa, porque ni los años ni las tareas pudieron con él. Aunque mis ojos casi no vean y mis oídos no escuchen, puedo verla y escucharla como el primer día.